Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Arkadaşlar öyle bir tarif yaptım ki kıyır kıyır ve lezzeti mükemmel bir elmalı kurabiye. Tarifimize kurabiyemizin elmalı iç harcını hazırlayarak başlıyorum. 7 tane küçük boy elmanın kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. Tavaya alıyorum. Elmaların üzerine yarım su bardağı toz şeker ekliyorum. Eğer kullandığınız elmalar ekşi elma ise şeker miktarını biraz daha artırabilirsiniz. Bir yemek kaşığı limon suyu ekliyorum. Ve bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Şimdi ocağın altını açıyorum ve tereyağı eridikten sonra güzelce karıştırıp yavaş yavaş pişiriyorum. Ocağın altını mutlaka kısık ateşe ayarlayalım. Yüksek ateşte pişirmeyelim arkadaşlar. Elmalar pişerken suyunu salacaktır. O suyunu çekene kadar ve elmalar iyice yumuşayana kadar pişirelim. Elmalarımız pişti, gördüğünüz gibi suyunu çekti. Rengi değişti. Şimdi şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine tarçın ekleyeceğim. Tarçının miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben şöyle çay kaşığının ucuyla birazcık ekledim ve karıştırıp altını kapatacağım. Pişen elmalı iç harcı bir kenara alıyorum soğuması için ve kurabiyenin hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabına 300 gram yani su bardağı ölçüsüyle 2,5 su bardağı un ekliyorum. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyorum. Ve yarım paket kabartma tozu ekliyorum. Hamurumuzun kuru malzemelerini iyice birbirine karıştırdıktan sonra üzerine oda sıcaklığında yumuşamış 120 gram tereyağı ekliyorum. Şimdi bu şekilde karıştırarak iyice tereyağı unun içerisine yediriyorum. Tereyağını bu şekilde una yedirdikten sonra bir tane yumurta sarısı ekliyorum. Onu ilk önce bu şekilde karıştırıyorum. İyice yumurta sarısını da yedirdikten sonra ikinci yumurta sarısını ekliyorum. Toplamda 2 yumurta sarısı kullanmış oluyoruz. Hazırladığımız bu karışım aslında bir kurabiye hamuru gibi değil, bisküvi kırıntısı görüntüsünde olacak arkadaşlar. Yani bildiğimiz kurabiye hamurlarından biraz farklı olacak. Bu şekilde bir muffin kalıbı içerisinde yapacağım kurabiyelerimi. İlk önce tereyağı ile her tarafını güzelce yağlıyorum. Yağlama kısmı önemli. Kurabiyelerimiz kalıptan kolay çıkması için bolca tereyağı sürelim. Şimdi kurabiyemiz için hazırladığım bu unlu karışımdan birer yemek kaşığı kalıbın dibine ekliyorum. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Bildiğimiz hamurdan farklı yani. Bu kurabiye gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Lezzeti harika ve o kadar kıyır kıyır ki mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Ağzınıza aldığınız anda dağılıyor. Bir bardak yardımı ile kalıbın içerisine koyduğumuz karışımı bu şekilde hafif hafif bastırarak düzleştirelim. Çok sıkı bastırmayalım arkadaşlar. Sadece düzleştirmek yeterli olacaktır. Bu düzleştirme işlemini de tamamladıktan sonra şimdi soğuyan elmalı iç harcımızdan 1 tatlı kaşığı kadar ekliyorum içerisine. Elmalı iç harçları eklerken tam orta kısma gelmesine dikkat edelim. Kenarlardan kalıba değen yerler yapışıyor ve çıkması zor oluyor arkadaşlar. Yapışan kısımları ben sonrasında tekrar ayırdım.
Hazırladığım elmalı iç harç tam yeterli geldi arkadaşlar kurabiyelerimiz için. Ve elmalı iç harçların üzerini kapatacak şekilde tekrar unlu karışımdan birer yemek kaşığı ekliyorum. Gördüğünüz gibi tarif çok kolay. Bu tarifle yapacağınız kurabiyelerde hamurum tutmadı, kurabiyem yumuşak oldu, kıyır olmadı derdi olmayacak. Gerçekten çok kıyır kıyır ağzınıza attığınız anda eriyen bir kurabiye oluyor. Kalıbın dışına taşan unları bu şekilde elimle içerisine tekrar alıyorum ve düzeltiyorum. En son olarak da kaşığın arkasıyla yine hafiften bastırmadan düzeltmeleri yapıyorum. Bir iki kez de bu şekilde tezgaha vurduktan sonra 180 derecede önceden ısıttığım fırına pişirmeye gönderiyorum. Kurabiyelerimi tam yarım saat pişirdim. Yarım saatin sonunda fırından aldım ve pembeleşti üzeri gördüğünüz gibi. Kurabiyeler tamamen soğuduktan sonra bir kürdan yardımıyla bu şekilde kalıptan ayırıyorum. Kalıptan ayırdığım kurabiyeleri bu şekilde bıçakla dikkatlice bir ucundan kaldırıyorum ve servis tabağına alıyorum. Çıkarırken kırılmamasına dikkat edelim. Ve son kurabiyemi de gördüğünüz gibi kırılmadan kalıptan çıkardım. Şöyle iyice yakından sizlere dokusunu gösteriyorum. Ve servis tabağına aldığım elmalı kurabiyelerimden bir tanesini bu şekilde keserek içini göstereceğim sizlere. Kurabiyemizin içi ve taban kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Bakın kıyır kıyır olduğunu bu şekilde de görebilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldim arkadaşlar. Videolarımı izledikten sonra beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz ve tariflerimden anında haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.